Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Abu Habibi Usman. Pada video kali ini saya akan menambahkan harddisk tambahan ya di laptop Asus TUF FX 506L. Dan untuk bawaan dari laptop Asus TUF ini itu dia menggunakan yang ini M-SATA ya teman-teman. Jadi dia menggunakan M-SATA yang panjang ini 512. Lalu RAM-nya belum saya upgrade karena ini masih pakai 8 GB masih bawaannya. Jadi yang saya tambahkan yaitu harddisk SSD 512 Platinum ya, merek Vigen. Ini karena harddisk di sini, harddisk laptop ini sudah penuh, walaupun harddisknya juga ini memorinya 512. Jadi saya sudah mau nambahkan 512 lagi, jadi totalnya 1 tera. Untuk laptop ini itu ada slot tambahan untuk harddisknya, tempatnya yaitu di sini ya teman-teman. Jadi teman-teman bisa nambahkan lagi di sini satu, dan ada lagi tambahan slot M-SATA-nya di sini satu lagi. Jadi bisa ada tambahan satu memori penyimpanan lagi ya teman-teman. Jadi teman-teman bisa beli yang panjang seperti ini. Jadi bisa beli lagi yang 512 M-SATA-nya di sini. Jadi ada lagi tambahan untuk memorinya. Lalu di sini RAM-nya juga masih ada satu slot. Jadi masih ada buat upgrade untuk laptop Asus TUF FX 506L ini. Jadi masih ada RAM, tambahin 8 GB jadi 16 GB misalkan ya teman-teman. Lalu ada harddisk di sini, ini SSD, dan di sini ada M-SATA-nya juga, jadi ada tambahan lagi ya teman-teman. Oke, langsung saja kita pasang SSD-nya, SSD 512 GB-nya. Dan untuk kita kalau pasang kita di sini, jadi kita harus tambahan yang namanya SATA-nya teman-teman. Ini kita harus hubungkan SATA ini ke mainboardnya si laptop. Ini kalau kita beli laptop ini sudah ada tambahan ya, jadi sudah dikasih yang namanya konektornya untuk tambahan harddisk atau SSD-nya. Jadi tinggal kita pasang di daerah sini. Di sini ada bacaannya HDD connection ya teman-teman. Lalu kita pasang, jangan sampai kebalik, kita masangnya seperti ini ya teman-teman. Jadi garisnya ada di atas. Kita tekuk, nah ini sudah, dan ini kita sesuaikan dengan posisi dari harddisknya atau SSD-nya. Ini karena saya kalau begini itu colokannya tidak bisa ya, jadi memakan tempat. Jadi kita harus posisinya seperti ini, tiduran telentang ya. Nah ini sudah. Lalu kita akan pakai bolt ya, biar tidak oblek. Ini juga sudah ada di pembelian, jadi teman-teman tinggal order saja. Misalkan sudah ada di pembelian di laptopnya ya, jadi sudah ada. Jadi untuk total harddisknya nanti itu 512 dan tambahan 512 lagi, jadi 1 tera totalnya. Oke, sudah. Sekarang kita akan tes, kita nyalakan laptopnya, kita akan tes harddisknya sudah terbaca atau belum ya teman-teman. Kita nyalakan.
sudah masuk. Kita akan lihat di text manager saja ya teman-teman. Performance oke, ini SSD-nya sudah masuk ya teman-teman. Ini sudah ada penambahan 512 nanti. Nah, ini sudah ada penambahan 512. Dapat kebaca. Saya nyalain dulu, kita masuk ke Explorer, dan ini juga sudah kebaca. Oh, belum kebaca ya, belum kebaca, jadi kita masuk ke sini dulu nih. Mungkin masih dia masih di sini ya teman-teman. Salah ini. Oke, ini sudah terbaca. Kita pakai yang GPT saja ya teman-teman. Kita oke. Lalu kita buat partisi seperti biasa partisinya, dan kita finish. Nah, ini sudah muncul di Explorer. Walaupun di Text Manager tadi sudah muncul, tapi kita belum bisa muncul di Explorer. Nah, ini sudah masuk 512. Ini 512 juga. Nah, ini D-nya sudah mulai habis ya teman-teman. Coba kita tes untuk kita coba copy data. Kopinya satu aja ya. Ini aja nih contoh. Kita paste ke sini. Oke, sudah bisa ya. Jadi ini sudah bisa penambahan memori hard disk untuk Asus TUF FX506L. Jadi masih ada slot tambahan lagi jika teman-teman ingin menambahkan memori internal lagi untuk penyimpanan data, dan ada satu slot lagi memori RAM untuk penambahan RAM ya teman-teman. Jadi teman-teman bisa tinggal tambah 8 GB lagi, udah jadi 16 GB. Sudah menurut saya cakep lah untuk desain dan untuk kerja kantoran, sudah cukup puas sekali. Oke, demikian tutorial pemasangan harddisk di Asus TUF FX506 ini. Terima kasih telah menonton video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.